Россиянь арасть танконзо седе тов тюремантень. Секс кучомга фронтонтень сон теи модернизация сенень, мезе топодсь сонензэ СССР-нь пельде. Екатеринбург ошсо ремонтонь заводсонть теить модернизация кавтосядт умок ташталгадозь танктненень. Госзакупканть сайтсонть невтезь кавто лотт. 85 миллионт трёшник питнесэ, рамамга, кода сёрмадозь, комплектующие танков и других боевых самоходных бронированных машин. Документациясонть неяви, заводонтень эряви 93 тёжат ремонтонь эрьва кодат пелькст, ютксост динамикань идема контейнерт, контейнер динамической защиты, Контакт вейке. Бути сынь рамавить, лиси теемс 230 танкт. Кортамось моли сеть танктнеде, конат ульнесть нолдазь 1970 1980 иетнестэ. Сеть шкатнестэ сынст нолдасть идема контейнертеме. Неть контейнертнэ идить коммуляциянь снарядтнэде. Тень пингстэ Контакт вейке. Теяк пек ташто системась. 1985 иестэнть ульнесь теезь Контакт вете. Сон мольсь танктнес Т кодгемень М, Т 72 БВ, Т 72 БУ, Т 80 У, УМ, БМ, а Т 90 М танктненень путокшнось седеяк од, кода кортыть, нилеце пингень комплект "Малахит". Чипелень Осетиянть ёмась мелезэ совамс РФ-нтень. Кочкамотнень ушодоманть икеле президентэкс кандидаттнэнь ютксо лидерэсь Алан Гаглоев ёвтакшнызе мелезэ Россиянь Федерациятнень совамодонть. Ансяк зярдо сон теевсь неть пелькстамотнень изницякс, мелезэ полавтовсь. Паряк, Федерациясь совамонь перспективатне неявить сонензэ недогосударствань статусонть седе берянекс. Лия ёндо, паряк те Кремлянть арась мелезэ ламолгавтомс эсь проблематнень. Икеле Гаглоев яволявкшнось РФ-с совамонть нежедемадонть, ансяк тёкштызе тень пингстэ, келя, теде эряви васняяк самс ве мельс Москов марто, а стакалгавтомга геополитикань ситуациянть. Вейкесь кавто партнёртнэде полавтызе мелензэ аннексиядонть. Эли Чепелень Осетия чарькодсь, мезе алты те совамось, эли Россиянь Федерация, кона неизе мезе сонензэ топодсь Крымень аннексиянть марто. Ледстясынек, икеле совамс Россиянь Федерацияс ульнесь мелест истямо лемдевикс ДНР ды ЛНР будолматнень, ансяк течи сыньгак а капшить совамо ваиця иневенчентень. Болень Сыресь инязорось макссь интервью Польшань радионтень, косо сонзэ кевкстизь, мейс Шойгу тувинецэсь ды Кадыров чеченецэсь истя эрязасто саить пелькс рузонь мирэнть, Украинань каршо тюремасонть. Инязорось ёвтась, Тенень улить ламо тувталт. Арась вейке мотив, весе ундокс раськетнень туртов, арась вейке формула. Веенстнэнь туртов манямось те карьера, эсь амбициятнень реализация, кодат арасть сынст регионтнэсэ. Сынст ёжоэлест, родинаст, умок велявтсть наксадо латкокс, косо перспективань таркас азорось депрессия. Кирдезь алты сынест эсь лездамонть, эсь вариантонть, ды ломанесь чии теке киска кшисускомо мельга. Омбоцетне, Кадыровонь кондятнэ, миить регионсо сэтьмечинть, алтыть федерациянь центратнень, лояльность, падишахонь статусонть кисэ. Теде мейле сон теи эсь буйсэнть мезе ули мелезэ. Теде мейле Ломатне буйсэнть эрить сонзэ законтнэнь ды понятиятнень кувалт, Конституциядонть апак ледстне. Истя вана кедькелькстави манкуртонть ды федерациянь центранть вейсэнь мельсамо. Колмоцетне оргодить эсь раськелемденть, терявтыть теевемс рузтнэдеяк седе рузкс. Нилецетне чиить ярмаконь мельга, топавтомга эсь финансонь проекттнэнь. Истя татартнэнь совавтыть ветямо куротнес, косо сынь важодить федерациянь эрьва кодат проекттнэсэ, ансяк тень пингстэ сынь кадовить татарокс. Империясь тонадсь путомо тевс эрьва кодат механизмат, совавтомга олячивтеме раськетнень империянь организманть эрямозонзо. Течи, торпингстэнть, сон путы тевс вейсэнь венькстямочис совавтомантькак, вовлечение в круговую поруку. Чечнясо Рамадан ковонь прядоманзо тешкстамсто неизь Рамзан Кадыровонь инеськетнень ды малавикстнэнь, кодат теде икеле келя тусть Украинав, тюреме Россиянь ушманвийтнесэ. Эксперттнэ лемдить неть нурька ушман командировкатнень учовиксэкс, Кадыровонь малавикстнэнь торгтингес кучомась те ансяк невтема, кода сынь лиятнень марто вейсэ анокт максомс эрямост тортингесэнть. Россиясо палыть виртне. Толось пачкодсь Ханты-Мансинь буетнень. Тувасо толось пултызе 1500 вирень гектарт. Упсонурская котловина заповедниксэнть. Путин чумовты губернатортнэнь. Келя, регионтнэсэ ули техника ды ярмактнеяк. Мезе а максы мадстямс кирвазтнематнень? Кевксти сон. Мезе а максы? Техникась ды персоналось весе Украинасо, тортингесэнть. Якутиясо эрицятненень лотереянь ютавтомадо мейле топодсть автомашина. Сон энялды кучомс сонензэ вертолетсо. Велетнень а вети вейкеяк ки. Телеканалонь ветицясь толкови, сон эри Якутск ошсонть а васоло, леенть томбале. Тельня тов ютават эенть ланга, а ней тундо, эесь солась, а паромось а важоди.